99% dari kalian pasti pernah bertemu burung ini. Inilah cucak kutilang atau Sutihedit bulbul. Mengapa mereka begitu betah di sekitar manusia? Alasannya sederhana. Pertama, pekarangan kita menyajikan sumber makanan yang melimpah, mulai dari buah hingga serangga. Kedua, kehadiran manusia secara alami menjauhkan predator liar. Aktivitas kita memberikan perlindungan esensial untuk burung berkepala hitam ini